hasteni ITI Administration Block Building nogo mankha khoroksani mangkwthwi. Mangkwthwi ITI College ni no night guard Shankar Saptami ni hinwi saimankha. Swrangsalni phungo Ambassa ITI College ni tangphang college o sogwi nugwi kha college ni night guard Shankar Goswami doga sowi tonijak. Diboni 12ta tamwi thangmani yagulo bo doga khulukjakya. Abo bai college ni tangphang doga bulainani chenglaikha. Aboni yagulo bo khorang khwnaya wngma bai Ambassa PS o koktwk nohorlaikha college ni tangphang rok. Paithago Ambassa PS police doga swbaiwi habwi naimani yagulo nukha Ambassa ITI College ni night guard bisnao rokojak khe mangkwthwi kwlaijak. Aboni yagulo mangkwthwi amchugwi nainani bagwi sakham nogo nohorjakha. Mangkwthwi amchugwi naimani yagulono langma chomani kubui koktwma ongkhorwi phainai. Ghotona bolte chwng to khobor mankha je ITI College Ambassa, ITI College ni je staff, night guard staff, bo khe sob somoi ro night guard no bung no tongo. Hinkhe tini o khe bini office staff phaikha, je office khaina hinya phaikha, hinkhe no tala ekdom lock khlaijak, tala khulok khulok ya. Hinkhe bono lungwi ba, bono rengwi ba, call khaiwi ba, kuno tu sobdo kwrwi. Er moddhe borok thana janok kha, thana hoite chwng phaikha, phaiwi naiya, aro tre borokni staff bai, akni bai jotono public bai, akni bai khaiwi no tala bangkhaiwi naiwi phaikha ba bini bisna o je bo thujak obostha. Thujak condition o no bo je ama aini je uansukma bo thwikha ta, bo stroke wngwi thwikha hinwi uansukha ta. Bo boyos bosok no? Boyos wngwi to 50 hoite 52 bosor mano. Bini bumung wngkha Shankar Satnami. Nok bini para rok kamini wngkha khe Udaipur Dotjonagar.